Hello NNC viewers khan, khobor shuru kura agete moi la background ignore kuribole janai di ase. Aji la question tu hoishile, moi la dunia te sobse shortest day or longest night tu hoishile kuntu din te dikhi pai? Jani asile or yat thaisile likhi janai dibo pare. Aji la first te Nagaland police khan pra aatjon personnels khan ke dismiss kuri dishina koi ase. Aru tinta government servant ke NDPS case la under te arrest kurishina koi ase. Report la hisab te na koi ase ki 49 police personnels khan la opor te investigation chuli ase koina. Etu hoishile tahan la involvement pa piche te narcotic drugs and psychotropic substance, juntu NDPS koina koi thake, enika la case te. Etu te Nagaland police khan pra aatjon tu hoishile dismiss kuri dishe, tahan ke suka discharge di dishina koi ase. Aru tinta government servants, dusa department la, tahan ke arrest kuri rakhi ase ena koi ase. Baki 41 cases khan te hoishile, tahan enquiry tu hoishile ekdam advance stage te punchise enika Director General of Police, DGP, Rupin Sharma pra press release te jagali koi dikhishe. Etu laga opor te government servants khan, dusa department la kun khan la opor investigation chuli ase, police khan pra etu concern department khan ke bi request kurishe koi ase ki tahan la opor te necessary action lobole karne. Etu la opor te Nagaland DGP pra moikhan September mahina te dikhi na ase, tai pra state la police khan ke koina ase ki jodi tahan drug abuse, trafficking, alcoholism enika case te paishile, tahan ke suka discharge dibo na, tahan ke eku mercy na dikhabo na, tahan ke etu full penalize kuribo na. Aru etu tai la last warning ase enika koishile. Etu dangor position te thakibi, niche position te thakibi, kun bi hobi enika te dhurishile, etu tahan ke maaf na dibo enika koina thaki ase. All Nagaland College Students Union, ANGSU khan pra tu hoishile department aru concerned authority lote urge kuri ase, students khan laga CSS PMS ST 2022-2023 scholarship, etu second installment tu hoishile exigency laga basis te jaldi di dibole karne. Etu hoishile December 22 laga agete beneficiaries khan ke, students khan ke disperse kuribole karne koi ase. Students khan laga need juntu ase, etu buji dibi enika koi ase. Etu laga opor te enika khali excuse mari na thakibi enika koi ase. Etu jodi department pra tahan pra dia timeline December 22 la bhitor te scholarship tu hoile students khan lote dia nai koishile, ANGSU khan tu hoishile tahan befitting democratic protest tahan shuru kuri dibo enika caution kuri ase. Etu ANGSU khan pra request kuri koi ase ki tahan pra dia timeline la agete students khan la scholarship tu hoishile exigency basis te jaldi etu disperse kuribole karne koi ase. Khobor ase, jagali Wednesday morning te Kohima te PR Hill te thaka Nagaland State Cooperative Bank te ekta attempted robbery hoise na. Etu hoishile robbers khan pra etu bank lutibole koshish kurise na. Juntu la opor etia Nagaland police khan investigate kuri ase enika khobor pai ase. Report la hisab te na koi ase etu robbers khan tu hoishile first etu bank tu hoishile jui lagai dise na koi ase. Enika kurina manu khan etu laga tension te thaka time te etu lutibole koshish kurise na koi ase. Etu kina jani paise koile etu camera lagai na thaka CCTV footage etu sai na tahan jani paise koi ase. Etia etu bank te jui laga time te etu osor te thaka ekta pharmacy dukan tate la manu pra first koise koi ase ki etu bank pra dhua ulai ase na. Etu alert kura logo lote tahan pra fire tenders khan mati na etu jui tu ahisile time te aina muthai dibo parise koi ase. Juntu karne etu bishi dangor ekta jula hadsa hobole pra bachise na koi ase. Hoilebi etu jui jula te ekta desk aru ekta computer julai dise na koi ase. Aru etu la time te etu robbers khan tu hoishile bank bhitor ghusi na ena tahan chori kuribole koshish kura laga, hoilebi tahan etu vault tu hoishile etu main juntu lock ase etu bhangabo para nai ena koi ase. Piche te etia CCTV footage tu hoishile police khan pra recover kurise koi ase. Etu robbers khan tu hoishile CCTV footage pura destroy kuribole koshish kurise, hoilebi tahan etu bhangabo para nai, biya kuribo para nai ena koi ase. Etia etu la opor investigation chuli ase aru police khan hope kuri ase ki bishi jaldi etu investigation la opor te tahan progress kuribo enika koi ase. Hoilebi enika ekta pharmacy la manu pra bhal job ekta kurina ekta bank lutibole bachai dise enika khobor aha la etu apni khan ke janai di ase. Nagaland police khan pra etu saal January pra shuru kurina etia tak te NDPS case la under te 456 manu khan ke arrest kurise na koi ase. Etu hoishile drug trafficking la against te tahan pra crackdown shuru kuri dia piche te. Etu te 318 tu hoishile drug related cases te etia tak te etu saal register hoina ase enika koi ase. Etu la opor te Nagaland DGP pra koi ase ki tahan etu bar enika drug la cases khan te manu khan ke dhura time te alag alag cases khan te dhura la enika dikhise koina koi ase. Kunba tu hoishile gari laga light bhitor tak te enika drug lui jala dhurise na koi ase. Ena kurina tahan etu manu khan tu hoishile Nagaland pra dhurise, Assam pra dhurise, Manipur la manu khan dhurise enika koi ase. Etu te tai pra koa tu hoishile, puila tu hoishile, police khan tu hoishile, etu drug dhura laga te hi khotom kuri thakise. Matlab tu hoishile, drug dhuribo, case close hoi jabo, enika hi thakise. Hoilebi etia tu hoishile, etu tahan, etu pura nexus tu hoishile, etu bisari ulabo la koshish kuri ase na koi ase. Etia tu hoishile, case tu hoishile, khali dhurise, etu close hoise nohoi. But dhuribo, etu bishi tahan lote huda hudi kuribo, investigation kuribo, ena etu la nexus, etu kute pra shuru hoi ase, etu root pra bisari ulabo, enika koi ase. Police chief pra koi ase ki tahan criminals khan tu hoishile criminals ase, Aru kun manu bi enika crime kurishe koile, tahan tu hoishele eni innocent manu kobo naparibo, but tahan tu hoishele etu criminal hisab te sabo, enika koi ase. Tahan tu hoishele government servants khan hobi, civilians khan hobi. Etu te civilians khan ke bi vigilant thakibole karne koi ase, public khan ke bi hushiar kuri thakibole karne koi ase, enika traffickers khan para bachibole karne koi ase. Aru kun strangers khan ke bi allow nakuribole karne koi ase. Tahan laga circle te or tahan laga bank account khan, vehicles khan, courier service khan hobi, ki la bi hobi, tahan laga eni etu saman khan tu hoishele access nadibole karne. Etu te Nagaland DGP para ekta example set kuri koishe ki tahan para jodi police persons khan ke bi suka discharge di ase, aro 41 police persons khan ke bi Christmas age te tahan ke tahan la kam la hisab te sajai dibole ase. Departmental enquiry tu hoishele advance stage te punchi na ase. Ena koishe koile manu khan buji jabi, enika koi ase. Nagaland government para Child Labour aro Marriage Act laga rules te bishi jaldi update anibole ase enika koi ase. Etu kinika kuribo, etu la opor te detail jankari tu hoile dia nai dia karne, hoile bi tahan para koi ase ki Child Labour Act etu notun rule juntu ahibo, etu tu hoishele ajikali juntu domestic abuse, bacha khan la opor te, manu la ghor te kam kurile rakha time te tahan la opor te ulta pulta kam hoi, etu te pura etu rule tu hoishele kam ahibo ena koi ase. Etu notun tahan changes ana para aro manu khan juntu advantage loi thake enika bacha khan laga, tahan bi etia etu advantage lobo naparibo, etu bacha khan ke enika exploit kuri thakibo naparibo, enika officials khan para koi ase. Etu la opor ajikali jenika child trafficking hoi ase, child pornography hoi ase, etu mobile phone, internet access bacha khan para bi pai ja karne etu bi bishi utha dikhi na etu la opor te chinta jatai ase. Aru tahan para koi ase ki etu notun rules para under age shadi hoi ase koile etu la opor te bi tahan etu kanun tu hoishele kam ahibo enika koi ase. Etu te parents khan ke bi hushiar thakibole karne koi ase, bacha khan ke internet access eni nadibole karne aru phone usage kura te bhal para sai thakibole karne parents khan lote, guardians khan lote urge kuri ase. Report la hisab te Union Ministry of Labour and Employment khan para 2011 census la hisab te tahan para report jari kura time te enika paise koi ase ki Nagaland te 5 years para 14 years majo te 11,062 bacha khan tu hoishele manu la ghor te nohoile bi tahan child labour kuri thaka la enika paise koina koi ase. Dimapur tu hoishele sob manu jani ase. Nagaland ene ekta jaga ase, juntu jaga te kun manu bi, bahar manu bi ahina tate eni thakibo, etu laga opor te business kuribo aru ki ki kurina thaki thake. Etu te, etu yate report juntu ekta ase, etu ekta bishi bhabna kuribo la aru chinta kuribo la ase. Dimapur te specially railway flyover la niche te manu illegal dukan khan khuli na bishi normal business khan tahan carry out kuri ase ena koi ase. Report la hisab te ena koi ase ki enika directive bi ase ki enika road side khan te, specially railway flyover laga osor te temporary structures khan, dukan khan thaisile, etu pura hatai dibi koina ase. Hoile bi yate ekta reporter juntu etu laga huda hudi kurile, etu check out kurile ja laga, etu te tai para paise koi ase ki etu te dukan khuli thaka manu tu hoishele tahan lote eku authorization paper bi nai koina, etu la opor te tahan lote trade license khan bi nai koina koi ase. Aru trade license tu chari bi tahan kunba shopkeepers khan tu hoishele tahan ke tahan la jankari huda time te tahan ke Aadhaar card, tahan ID card khan proof khan dekhabi koina koa time te etu tak thaka nai ena koi ase. Juntu para etu ekta chinta kuribo laga ekta dikhi jai ki etu manu khan tu hoishele hosa la bi kuti para ahise koina. Etu te tahan para claim kura tu hoishele ena ase koi ase ki kunba notun flyover area organization koina ahina tahan ke hodai mahina 2000 each dukan para uthai lui jai ena koi ase. Etu te yate ena koi ase, etu bishi bhag manu khan tu hoishele Assam para business purpose karne ahina Nagaland te Dimapur te enika kuri ase, tahan na thaki ase ena koi ase. Etu te ketia officials khan ke huda hudi kurise, etu officials khan para tu hoishele koi ase ki several groups khan, organizations khan para etu vendors khan ke, etu dukandars khan ke support kuri ase. Juntu karne tahan tu hoishele etu activity curb kurile te eku upai nathaka hoi jai na koi ase. Ekta police official para tu hoishele reporter ke koise koi ase ki jodi higher authorities khan para tahan lote order dia nai hoishele police tu hoishele etu la opor te eku investigation kuribo naparibo na. Etu la opor te apni khan ke jankari di dibo, Naga Council Dimapur para bi DC Dimapur ke urge kurina ase etu November mahina te kinika temporary illegal unauthorized structures khan, dukan khan, vendors khan Dimapur te, particularly enika Dimapur railway flyover area khan te banai na thaka tu hoishele etu remove kurile karne, order jari kurile karne, etu la opor te etu area khan tu hoishele shoppers khan karne vehicle parking banabole karne etu te enika koina thaka time te enika ulta pulta cheez hui thaka laga dikhi ase. Etu khor tu hoishele hushiar kurile karne janai di ase. Moikhan sneeze kurina, moikhan juntu achi kurina kuri thake, etu laga tu hoishele ekta bishi hushiar kurila khor ase. Dunia laga enika first case ekta jani paise koi ase. Juntu jaga te ekjon manu tu hoishele tai gari cholai na jai thaka time te tai sneeze kuribo mon jala, tai tu sneeze rukhabole karne tai la nak bon kurina, mukh bon kurina enika sneeze kuribo dise koi ase. Etu te, etu sneeze kura time te tai laga windpipe, juntu etu hawa saas wala pipe ase, etu hi phati jise na koi ase. Etu piche doctors khan para tai tu ekdam pain lobo napara te tai ke enika painkillers khan khilai na 2 din nishina tai ke observation te rakhise koi ase. Piche te tai la etu pain tu than para X-ray kura time te paise ase ki windpipe tu hi phati jaise na, etu rukhabole koshish kura te. Hoile bi etu hoise le naturally 2 din te aste aste heal hoi jaise na koi ase. Aru manu tu hoise le fully recover hoi jaise na koi ase. Etu te than para advice kura tu hoise le, ketia hoile manu khan sneeze kurile ase le, achi kurile ase le, apni etu narukhabi. Instead, apni khan tissue nohole bi kiba block kurina sneeze kuribi eneka koi ase. Etu bi apni khan ke manu khan ke share kurile karne request kuri ase. Mizoram Governor Hari Babu para koi ase ki Mizoram state government tu hoise le etia para corruption la opor te zero tolerance rakhibo koina. Etu hoise le tai la state te para corruption tu hoise le khotom kuribo koina tai para koi ase. Etu la opor te tai para koi ase ki jodi kiba case corruption laga Mizoram te ulai na, etu te CBI laga etu involvement lagi ase, tai khan para etu inquiry kuribo lagi ase, investigation kuribo lagi ase le, tai tai la consent tu hoise le di dibo eneka koi ase. Manipur te hoise le situation tu hoise le bishi bia hoina ase. Etia ena khobor ahi ase, tate Imphal te daylight robbery ekta hoi dikhi na. Etu hoise le choijon manu duita gari te aina mask pura lagai na, face cover kuri aina, duijon manu loa 75,240 chini lui jaise na koi ase. Report la hisab te na koi ase, etu hoise le Sekmai Police Station osor te Khongkhangpat Foothills koa osor te hoise koi ase. Ketia duijon manu Tata Magic van te jai thakise. Etu time te ekta Bolero, ekta Maruti 800 car te para choijon manu nami na gari rukhai na taijon lo para etu paisa tu chini na eneka polai jaise koi ase. Etu laga opor te etia FIR file hoina etia police khan tu hoise le investigation shuru kuri dise eneka koi ase. RPI Athawale leader ekjon para Meitei community manu khan tu hoise le ST list te include kuribo lage eneka koi ase. Ekta significant development la khobor ahi ase. Juntu te National Secretary of Republican Party of India Athawale Maheshwar Thounaojam para Union Tribal Affairs Minister Arjun Munda lote New Delhi te Tuesday din te log paina taike urge kurise koi ase ki Meitei community manu khan tu hoise le Scheduled Tribe list of India te include kuribo lage koina. Meitei community tu hoise le historically saise le, tahan tu hoise le tribe la hisab te tahan ke classify kuri la koi ase. Hoile bi etia karne tahan ke general aru unreserved te classify kuri rakhi ase eneka koi ase. Etu te tahan la indigenous origin sai na Meitei manu khan tu hoise le every right ase koi ase ki tahan ke ST list la under te consider kurile karne. Etu la opor te Thounaojam para tu hoise le ulta Kuki refugee community manu khan tahan la current status la opor te question kuri ase ki tahan kinika ST tribe tahan Manipur la koina consider kuribo paribo. Tai para etu la opor te koi ase ki 2011 te Supreme Court la judgment te koina ase ki India te kiman ta scheduled tribe khan ase, tahan tu hoise le original inhabitants of India hobo lage koina. Matlab tu hoise le tahan tu hoise le India laga manu hobo lage koina. Hoile bi etia Kuki khan tu hoise le Manipur te dusra jaga para migrate kura ase. Etu te tahan tu hoise le ST list para hatai dibi eneka tai para tu koi ase. Thounaojam para tu hoise le koi ase ki Kuki khan tu hoise le including Zomi manu khan tahan tu hoise le Manipur la ST hobole qualify na kuri na koi ase. Etu tu hoise le tahan tu Manipur la original inhabitant nohoi na koi ase. Tahan tu hoise le bahar para ala ase na koi ase. Etu te Munda ke urge kurise koi ase ki tahan ke etu ST list te para reconsider kurile karne, tahan tu hoise le include na kurile karne eneka urge kurise na koi ase. Ministry of State for IT Rajeev Chandrasekhar para koi ase ki jodi kunba Aadhaar service provide kura operator para customers khan lo para or public lo para tahan tahan la biometric update kura time te, tahan la baki details khan update kura time te overcharge kurise le tahan la license suspend kuribo na koi ase. Etu ekla nohoi na tahan la opor te 50,000 penalty bi lagai dibo na koi ase. Matlab tu hoise le apni la Aadhaar card te apni kiba change kurile karne kunba operator lo te jai ase bole aru tahan para overcharge kuri ase bole tahan la opor te eneka action lobo pare. Etu bi apni khan ke jankari di rakhi di ase ki jodi apni khan la opor te kunba manu khan para eneka cheating kuribole koshish kuri ase, paisa bishi khabole koshish kuri ase bole apni khan etu jani thakibi aru apni khan chinta nakuribi aru apni khan ki payment kuribo lage etu hi kuribole karne etu bi apni khan ke awareness purpose karne janai di ase. Israel aru Hamas majo te Gaza te war narukhi na chuli thaka time te IDF khan para, matlab Israel Defense Forces khan para koi ase ki tahan para Syria aru Lebanese territories te bi tahan series of attack tu hoise le tahan complete kurise na. Etu hoise le both aircraft hawa te para bi aru tank para bi eneka tahan military infrastructures khan ke target kurina attack kurise na koi ase. Etu te Israel la military forces khan para hoise le koi ase ki tahan para overnight etu duita territories te bi military infrastructure opor te attack kurise eneka koi ase. World Health Organization para enika declare kura piche te ki monkeypox tu hoishile etia international public health emergency nahoa hoi jaise. Enika May mahina te declare kura piche khobor ahi ase Japan te first ekjon manu monkeypox para morise koina. Tai tu hoishile 30 years te thakishe enika koi ase aro HIV bimar bi thakishe enika koi ase. To recently tai kute bi travel kura la eku history nai koi ase. Hoilebi tu viral infection monkeypox tai gao te tai la te laga te tai laga etu kunba close contact la through para spread hoise koina koi ase. Etu te flu like symptoms khan ula piche te baki lesions khan ula piche te juntu tu hoishile mild hobo bhabi thaka laga hoilebi tai enika etu para mori jaise enika koi ase. To etu Japan la first etu monkeypox para mora la death la case enika report hoise na koi ase. Africa la ekta nation Cape Verde koina, etu la president pra tu hoishele tai la country la prime minister ke criticize kuri ase. Ki karne koishe koile Ukraine la president Volodymyr Zelensky tai la country te visit kura te etu president ke prime minister pra koa nai koina president pra koi ase ki Ukraine la president tai la country te aha te tai la image biya hobo enika koi dikhi ase. Australia te 6 mahina age te tahan pra ekta mysterious space debris tahan la sea la beach te paishe na koi ase. First tu hoishele etu ki ase tahan janibo para nai koi ase. Hoilebi piche te etu la opor te investigation kura time te etu tu hoishele India laga ISRO laga PSLV rocket la tukra thakishe enika koi ase. Thailand te tahan la monarch, tahan la king koina kobo pare, tai la opor te manu khan pra eku biya kobo napare ena koi ase. Tate bishi strict kanun ase koi ase ki tahan la monarch la against te jodi kiba ulta palta koishele, etu manu khan tu hoishele 15 years tak bi jail la sajai pabo ena. Etu ekta Thai activist, ekta lawmaker, 28 years la chukri, kun manu tu hoishele Thai la MP bi ase koi ase. Tai tu hoishele enika tahan la monarch la against te tai pra kiba insult kura la juntu social media te tai pra post kurishe, etu retweet kurishe, etu te tai case chuli aha time te 6 sal la sajai paishe enika koi ase. Etu maiki tu hoishele 6 sal karne tahan laga monarch la against te tai pra enika kiba kotha kura karne nohoile bi social media te ena post retweet kura karne etia jail jabole ase enika koi ase. Google pra ekta notun video release kuri koa ase ki last 25 years te pura dunia te Google te sobse manu pra bishi search kura kun thakishe koile etu tu hoishele ekta tu Cristiano Ronaldo thakishe koi ase, aru Kohli bi ekjon thakishe na koi ase. Aru sobse bishi sports manu pra search kura tu hoishele etu football thakishe enika koi ase. Scientist khan pra tu hoishele koa ase ki moikhan la moon tu hoishele 40 million years old ase koina. Etu tu hoishele puila bhabna kura pra bi bishi purana ase na koi ase. Etu tu hoishele tahan pra koi ase ki roughly 4 billion years age te ekta bishi dangor asteroid, juntu tu hoishele moikhan la Mars planet nishina size laga, etu moikhan la Earth te hit kurishe na koi ase. Etu hoishele ekdam puila la time te, jetia solar system tu hoishele bani thakishe aro moikhan la planet bi grow kuri thakishe, enika time te koina koi ase. Etu te, etu laga baji hua te Earth la tukra, etu moon tu hoishele enika alag hoi jate, etia moikhan moon koina jani thake koi ase. Hoilebi etu exact timing tu hoishele kitia hoishe, etia karne bi tahan pra etu kobo napara ase koi ase. Hoilebi tahan pra rough calculation la hisab te ena koina, science la hisab te koa la, etu bi apni khan ke janai di ase. Etu te moikhan la aji la khobor etu khotom kuri ase. Last tak sai apni sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.